بسم الله الرحمن الرحيم. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا. Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. Хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Эла волчу. Ас салават-салам дуьллу цуьнан лай а, элча а волчу Мухьаммадна, цуьнан берриге а доьзална а, асхьабашна а. ХӀай сан лараме хьовсархой, АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам, цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. Марша а догӀийла шу кху керлачу передаче, «Къайленийн хазна» аьлла йолчу. Вало соьца, сан лараме ваша, ийман ойба цхьа исбаьхьа къайленца гергарло тосу вай тахана. Сан лараме ваша, цхьа хаттар дийр дара ас хьоьга. Сивак хӀун ю хаьий хьуна? Хаа дера, сивак хӀун ю. И вай цергехь хьокхуш лелош йолу сивак ца юьйцу ахь? Вуно дика евза-кх. АллахӀан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хьокхуш хилла-кх сивак, ламаз эцале а, ламаз дале а. ЧӀогӀа дика хир ду. ХӀунда хьакхара цо и? Сивак хьакхар суннат хӀунда ду? Цо бага цӀанйон дела ду-кх. Исбаьхьа жоп ду. Кхин а стенна хьакхара цо сивак? Кхин а хьакхара цо и, кху заманарчу медицино бакъдинан дела, хӀора кхелан гонахьа 3000 герга микроб гуллон дела, къаьсттина стаг вижина волчу хенахь. ТӀаккха и сивак бага а йиллина, арак олучу оцу диттах схьаяьлла йолу цу сивакан мутт туйнах дӀа ма иййинехь, цу шиннах саьнгале, серный цхьа мутт долий, багахь мел йолу микробаш йой и дӀайоху. Ткъа пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, боху: сивако бага цӀанйо. Исбаьхьа а, хаза а, тӀех дика а хӀума ду и-м, амма ас цул а исбаьхьа, цул а хаза цхьа къайле юьйцур яра хьуна. И муьлхара ю? Хьуна хаьий, айхьа сивак хьала а яьккхина, и хьаькхча, хьан Дела хьуна реза хуьлий? И ма доккха хӀума ду. Дела реза хиларний, сивакний юккъахь хӀун уьйр ю? Дуьллуш тӀаккха, вай хьомечуьнга хотту-кх вай и, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Хьан элча а, хьуна дукха а везаш волу, Делера салам-маршалла хиларг вац хьан Делера хьуна дин схьакхачийнарг? Ву, вай вешкара хӀумма а дохьуш я да йиш йолуш ма дац. ХӀунда аьлча къайлаха долу белхаш хоуьйтуш верг элча ма ву, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ЛадогӀа хьайна Ӏайшатан хьадисега, Дела реза хуьлда цунна, Насаис дийцина а, Албанис бакъдина а долу. Пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, боху: сивако бага а цӀанйо, Дела а реза во. ТӀаккха цо гойту сивак хьакхаро хьан Дела хьуна реза веш хилар. Ас хаттар до хьоьга. Хьуна хьайн Дела реза ван лаьий? Лаьа дера. ТӀаккха сивак эцахьа. Вуно йорах ю-кх и, эций хьайн киснахь лелехьа, айхьа ламаз масаза оьцу хьокхур ахь и. Айхьа хӀора ламаз дехкале а хьокхур ахь и. ВаллахӀи, чӀогӀа исбаьхьа, хаза хӀума ма ду иза а, вайна дукха ницкъ беш хӀума ма дац и. Мегар тӀаккха, маца хьакха еза и? Схьавола, ас Ӏамадо хьуна, сан лараме ваша. Суна хаьа хьуна хаьий, амма вовшийн карлайоху вай сивак хьакхар суннат долу хенаш. Уггар хьалха сивак хьакхар суннат долу хан ламаз оьцу хан ю. Элчан хьадисан тӀедоьгӀна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: сайн умматан хало ярна ца кхерахьарий, царна хӀора ламаз эцале сивак хьакхар омра дина тӀедуьллур ма дара ас. Ламаз эцале сивак хьаькхна, тӀаккха хьайн ламаз оьцур ду ахь. ШозлагӀа хан ламазе хӀутту хан ю. Ламаз дехкале хьалха сивак хьаькхна, тӀаккха хьайн ламаз доьхкур ду ахь. Элчан хьадисан тӀедоьгӀна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: сайн умматан хало ярна ца кхерахьарий, царна хӀора ламаз дехкале хьалха сивак хьакха аьлла омра дийр ма дара ас. Иза чӀогӀа исбаьхьа ду. КхозлагӀа хан вижинчуьра хьалагӀаьттинарг ю. Бухари, Муслим шина жайнахь бакъдина деана, элча, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, ша вижинчуьра буьйсанна хьалагӀаьттича, шен бага сивак хьокхуш вара аьлла. Иштта кхо меттиг нисло вай. ЙоьалгӀа меттиг, иза Къуръан деша дӀаволавалале ерг ю. Къуръан схьа а диллина, и деша дӀаволавала лаьа хьуна, хьайн сивак хьала а яьккхий, хьайн бага цӀанъе цуьнца. Цуьнан тоьшалла хӀун ду? Цуьнан тешалла Байхьакъис ШуӀаб жайнахь дийцина хьадис ду, Албанис бакъдина и. Пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: бакъдолуш лай ламазе хӀоьттича, догӀий малик хӀутту, цунна тӀаьхьа дӀа цо доьшучу Къуръане ладегӀа, улле тӀехуьлу и цунна. Хаддаза ладоьгӀу цо цуьнга, кхин а улле тӀехуьлу и цунна. Эххар тӀаьхьа сел улле доьдий, цуьнан бетах шен батт хӀутту цо. Цул тӀаьхьа ламаз дечо цхьа а аят ма ца доьшу, и цу маликан кийра дахний бен. Ӏелас аьлла, цундела пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, вайга омра дина, сивак хьакха аьлла, Къуръан деша дӀаволавалале. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا. ПхоьалгӀа хан шен чохь сивак хьакхар суннат долчул муьлхарниг ю? Багара хьожа хийцаелчаьрга ю. Хьайн багара хьожа бехъелла аьлла ма-хетта, сивак хьокхур ахь. Амма ас хьуна цхьа тамашийна къайле юьйцур яра. Вай вуно дукха йицъеш йолу цхьа хан ю и. Хьуна хаий, шен чохь сивак хьаькхча суннат долуш йолу хан хӀусам чу волуш ерг юй? ХӀусам чу, маьждиг чу волуш ала гӀертий те хьо? ХӀан-хӀа, муххале а хӀусам чу волуш. Маьждиг чу пайхамар, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, сивак ца хьокхуш волуш хилла. Сивак ламаз дехкале хьокхуш хилла цо. Амма сивак цо хӀусам чу волуш хьокхуш хилла. Вуьшта аьлча, хьо хьайн хӀусаме чу волуш, неӀ схьа а йиллина, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлча, «Бисмиллах, ассаламу Ӏалайкум» аьлла, хьала а яьккхина хьайн сивак дӀахьокхур ю ахь. ХӀора чу массаза воьду хьакха мегар ду и? Дер ду. Цунна хӀун тешалла ду? Цуьнан тешалла Муслим шен сахьихь жайнахь Шурайхь ибн ХӀаниера дийцина хьадис ду, Дела реза хуьлда цунна. Цо элира: «Ас вайн нениг Ӏайшатега хаьттира, АллахӀ реза хуьлда цунна: ХӀай тхан нана, хӀун дара уггара а хьалха АллахӀан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен хӀусам чу ваьлча деш дерг?» Цо жоп делира: «Сивак хьакхара цо», аьлла. АллахӀу акбар! Ойла ехьа. ХӀунда? ХӀусам чу ваьлча хӀунда хьокхуш хилла цо сивак? Шен хӀусамехь хьаьнца вовшахкхета и? Дера кхета шен зудчунца а, берашца а, деца а, ненаца а. ТӀаккха ислам динан ца деза-кх хьан доьзална, хьан ден, нанна, берашна, зудчунна хьох хаза хьожа яийти бен. СубхьаналлахӀ! Ахь Къуръан дешале хьалха хьайн бага цӀан ма яра, ламаз дехкале хьалха сивак ма хьаккхара. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен хӀусам чу ваьлча а хьокхуш хилла и сивак. Ма тамашийна хӀума ду и. ХӀунда хилла те? Ойла йой ахь? Цхьаьна яй вай и ойла? Хьуна хьайн бага цӀане аьлла омра дина хилча, хьайн доьзалца ахь къамел дечу хенахь, хьайн деца, ненаца, зудчунца, берашца. Хьоьгахь товш дац ткъа цу кеппара ахь цаьрга томехь дош алар а? Велакъаш ца мега хьо хьайн кӀентаршна а, йоӀаршна а юьхь-дуьхьал? ХӀун хуьлу хьуна хьайн хӀусамнениг хьо дӀа мосазза хьожа велакъежча? Хьайн дений, нанний юьхь-дуьхьал велакъежна хьажа ца мега хьо, хьо хьалакхиийна долу, хьуна хӀума ца хилийта къахьегна долу? Ӏалелай! Ислам дин хаза ду-кх. Исбаьхьа ду-кх. Ислам дин деза ду хьуна, сийлахь ду хьуна, оьзда ду хьуна. Дера дуй, ислам дин оьзда ма ду. Ислам дин дерриге хаза гӀиллакхаш ду. Ислам динехь ду мехала мел дерг. Дерриг Ӏилман бахаш ислам динехь ду. Нийса дахар дӀакхехьар ислам динехь ду. ВаллахӀи, хӀай сан вежарий, нагахь санна ислам дин вай дахарехь вай лело ма-дезза лелош делхьарий, бусалба боцчара а иман дуьллур ма дара. Вай цхьа ваша хилла Африкехь лаьтташ. КӀарула Ӏаьржа цхьана стагца. ДӀахӀоьттина цуьнца къамел деш, къуьйсуш хилла цо ислам дин, керста дин дуьйцуш. Ткъа и стаг къарлуш ца хилла, къийсалуш, къийсалуш юха ца воьрзуш. ТӀаккха цу Ӏаьржа стеган киснара къолам охьабоьжна цу африкхочунна. Оцу вай ваша охьа а таьӀна и къолам схьа а эцна, юханехьа цунна кисина биллина. ЧӀогӀа цецволуш цу Ӏаьржачо аьлла: «ХӀара кӀай стаг вара и сан гӀуллакхе хьаьжнарг? Ас тешал ма до АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца, Мухьаммад цуьнан элча хиларца аьлла, шахӀадат далийна цо. Ша лелош волчун эсалалла Ӏамош дин ма ду и. Со цхьа къе, миска стаг воллушехь, ткъа ша хьолада миллиардер воллушехь, соьца дин къуьйсуш къамел до кхо, цул совнах соьгара охьабоьжна болу къолба схьа а эцна, сан кисана биллира цо, и ма тамашийна хӀума ду. ТӀаккха иман диллина цу стага. Иштта ду шуна ислам дин, хӀай суна дукха дезарш. Ас АллахӀе доьху, шух Цо беркат дар а, шу Ӏалашдар а, шу доладар а. ТӀейогӀучу передачехь гур ду вай. АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. اسمع لها في جهرها واشدو بها، لله نبقى في وصال.